Laguq sejati irup nike milik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie ampoq tetiupan ruh, "Wa nafakhtu fihi min ruhi." Jari lamun nie tiupan ruh niki kan, pirang-pirang nie mele cabut malik, tarik malik, sesuka-sukane. Nah, niki sepertame seharus te, napi aran te, sadari, tetu-tetu sadari. Ite ni mayit. Ite ni ndeq naraq. Yang ada itu hanyalah hidupnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki araq leq sifat ma'ani saq kepiren? Hah? Leq sifat ma'ani saq kepiren, leq sifat 20. Keempat. Nah, niki. Dening tuah tercipta tehembusan kehidupan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq emang ie ite singgaq niki, maka taun telah berbuat sesuatu. Nah, laguq cobaq, awak niki taun bergerak lamun ndeq naraq ruh? Ie ampoq tao bergerak niki karena araq ruh. Ruh niki ie saq beng te irup. Jari sejatin irup nike sai? Side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki. Maka karena ruh nike tebeng siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, dihembuskan leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka selapuq awak niki pun bergerak. Maka gerak awak niki sejatin nike adalah gerak daripada Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq ndeq bau teucapin. Niki jari keyakinan. Ruh nike tetamaq lengan niki, ubun-ubun. Sehingga lemaq pun ie lengan tetarik. Maka turun syahwat ojok penenteng, taun lah. Nyerminan penenteng niki. Terus ojok kentok. Terus jok niki, terus ojok bawah. Laguq saq aran manusie nike adalah manusie saq tergesa-gesa, lupaq, becat lupaq. Sehingga Nabi Adam laeq, nun ruh nike sampe uleq niki, wah ntaq mele lampaq. Make teriq, karena ni ndeqman araq ni. Ndeqman tame ojok sampe ojok te jari-jarin ruh niki. Make teriq nyampun tesinggung siq Deside Allah leq Quran nike, "Wa kanal insanu ajula." Maka sungguh manusie nike nu adalah tergesa-gesa. Napi siq tergesa-gesa? Karena memperturutkan hawa nafsu, syahwat. Malik demen wah tercipta sendirian leq surge. Nu siq kurang ajar neneq moyang te niki, tebahasean bae nggih. Wah menu kenyaman leq surge, selapuq napi saq kebutuhan wah araq doang. Napi yang keloran, napi yang ineman, laguq sedih, gelisah. Maka Allah tahu keinginannya harus ada pasangan. Maka Allah ciptakanlah yang namanya Siti Hawa. Laguq menu demen wah engat serioq Siti Hawa, saking ndeq bau siq tahen syahwat, hawa nafsu, wah ndaq mele Rogoq, wantaq mele persetubuh. Nah, niki. Jadi memang menu. Nah, maka hal seharus sadari pertama niki adalah irup niki sejatin adalah irup Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan adanya napi yang pun irup? Ruh. Nah, maka akhir baunlah bergerak awak niki. Maka hakikat gerak pegawean manusia niki adalah pegawean Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zahir doang ite ruen. No, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada saat perang Uhud nika nggih dan maka Allah di situ menyebut, "Wa ma ramaita iz ramaita walakinnallaha rama." Eh Muhammad, ndeq kamu saq melentong pada saat kamu melentong. Laguq aku saq melentong leq saat kamu melentong. Zahir jaq pengitan ya jelas Rasulullah bait batu kerikil, jelas ruen niki syariat. Laguq no tang, ndeq tao iman niki bergerak bait napi aran tang? Kerikil, batu, ndeq tao e tegel, ndeq tao e pelentong lamun ndeq naraq ruh. Ruh niki ditiupkan oleh Allah. Maka gerak iman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq pelentong, saq bait ni adalah gerak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ampun terkena, "Wa ma ramaita iz ramaita walakinnallaha rama." Ha, niki. Nah, ndeq tebae lupa niki. Harus tetu-tetu jadi keyakinan bahwa ndeq naraq irup ite, lamun ndeq naraq irup ite berarti ndeq naraq pegawean ite. Saq araq adalah pegawean Allah atau af'al Deside Allah Subhanahu wa. Laguq itu harus dia sebatas oleh dalam iman secara hakikat. Ndeq bau tezahirang kena ni pegawean Deside Allah. Masa Allah ngawis unin dengan terus? Masa Allah heh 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 unin antuk les jarang? Ndeq menu hakikatnya. Allah lah yang berbuat pada saat saya berbuat. Ha, menu ta. Ingat, hakikat. Ndeq bau teraosin tote lah, ndeq sok-sokan nyeken de bedagang. Bedait dibekek dengan saq mancing-mancing ngaji tinggi meni, mu iya, aduh, ndaraq pegawean ite. Saq mun tekena ite begawean nu sejatin Allah begawean, ndeq bau. Batal wah nu. Karena kembe, ini bukan untuk diucapkan, tapi ini untuk diimani. Nah, sehingga iman nike araq oleh dalem, ndeq ngurek luah. Luah niki saq berlaku adalah pegawean awak. Laguq inget, awak ni ndeq tao begawean lamun ndeq naraq saq to oleh batin nu. Iya saq teparan aran ruh. Nah, akhir setelah tiupan ruh nu kan, maka bergerak. Bergerak niki entah karena ite begawean menu meni, entah ite belalo ojok tote kan menu. Laguq baruq yang bergerak itu adalah sesungguhnya Allah. Dua, ruh itu adalah ditiupkan oleh Allah. Saq kena ite begawean ternyata adalah pegawean Deside Allah. Saq ketelu, saq tao de begawean. Napi saq de begawean? Dunie. Sai ngepe dunie ni? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi de boyaq oleh dunie ni tao saq begawean nike? Rizki untuk menyambung irup awak. Ndeq menyambung irup ruh, ndeq menyambung kekuatan awak. Laguq kepeng nike mbe asal? Allah. Alam, pare misal, emas, tembaga, ie asal kepeng tie. Kan tepiaq kepeng tie siq pemerintah lengan bahan, saq lengan alam. Nah, jari kertas, jari logam. Laguq kertas bekeq logam ni mbe asal? Alam, alam no sai ciptaq? Side Allah. Maka hakikat rizki itu adalah Allah yang memberikan. Nah, akhir, saq terakhir, side begawean untuk sai dah? Untuk ite, untuk keluarge. Keluarge niki sai saq embusan, senine anak, de amaq, de papuq, de sai embusan irup? Allah Taala mesti jaga. Ruen tedoang ite repot secara zahir. Karena kembeq syariat suruq te bedoe tanggung jawab untuk jaga. Laguq hakikat jaga enu adalah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie ite tao bertajalli, awak ni tao bertajalli Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jaga senine anak, amaq, papuq, baluq. Nah, niki. Oke, terus. Saq yampuq de tao begawean nike karena araq tenage, bekeq ilmu. Sai saq ngepe tenage? Allah Taala. Jelas kena Allah Taala bebase, "La haula wala quwwata." Ndeq naraq daye, ndeq naraq upaye, kekuatan, ndeq naraq. Melainkan itu hanyalah semuanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki. Nyampuq de tao begawean karena araq daye. Daye niki mbe lengan tebeng siq Deside Allah ojok awak te? Makanan bekeq minuman. Makanan minuman niki mbe toq bedait te? Alam, malik de ketuan ndiq te. Mbe asal alam ni? Bangket misal, tao oleh. Mbe asal bangket ni? Alam. Musai ciptaan alam ni? Side Allah. Nah, alam ini ada lantaran dia diadakan oleh Dia yang ada. Maka musyahadalah tentang Dia yang ada pada yang ada. Ah, menu. Seksian nie saq araq, oleh tao saq araq, mbe alam ni. Nah, nu baru energi, tenage. Nggih. Lalu saq kedue, nyampuq de tao begawean, siq napi? Isiq ilmu. Nyaten Allah oleh sifat ma'anin saq ketelun adalah Allah itu ilmu. Qudrah, iradah, ilmu. Nah, anu. Mbe tao ngaraq ilmu? Nah, niki nggih. Nah, laguq selapuq nike mun teanggep ite diq tengepe. Akhirlah kita lupa menjalankan perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Irup mun teparan ite ngepe, awak ni mun teparan ite ngepe, tenage ni mun teparan ite ngepe, sengaq dateng lengan makanan minuman saq mun tekelorang. Terus, senine anak saq mun teimpan pangan nike mun paran ite jagaq, ite epe. Laguq toh ruh tetep ente tiupan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyampuq tao begawean nike lantaran araq ilmu. Nah, ie ite mun teparan diq te bedoe ilmu. Maka sugul kelengan selapuq saq tie saq mun anggep diq ke mengepe tie sugul. Karena kembeq? Nu adalah hawa nafsu. yang akan menghijab engkau untuk tidak bisa musyahadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, sekeq baruq lupaq. Lamun ndeq naraq alat, ndeq tao begawean. Cikar nike alat. Senoq, napi aran? Senoq jaran nike alat. Laguq teketuan ni malik senoq bekeq cikar de tiang, bekeq montor, bekeq mobil, bekeq cepang, bekeq ape aran, remagang, bekeq sipat, bekeq benang, bekeq amer, bekeq latik, batik. Mbe asal selapuq alat? Mbe lengan, bahan? Alam. Amer tiang mbe besi ni, mbe no alengan? Gas saq isiq temasak nike mbe lengan? Alam. Jari alat, ilmu, tenage, terus ape, taoq tebegawean, rizki saq mun tekejer, senine anak saq teimpan, Pak, selapuq nike adalah milik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq toh ternyate selapuq anu mun teanggep ite ngepe, maka lamun menu, maka Anda belum menjadi hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anda masih menjadi makhluk. Sempi makhluk, bembeq makhluk, jaran makhluk, ape, manuk makhluk, kedit makhluk. Laguq ite posisi harus terjadi hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aneh. Oleh selapuq perangkat penyambung irup araq ni ndeq saq lengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ha? Ah. Tejawab bah sendiri. Maka masihkah ite lale menjalankan perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, sementara ite tao jalani perintah pun lantaran irup Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ah, sila. Nggih, jari niki. Coba terenungi pegawean. Napi mun tegawe? Coba, parang gawe ngekok. Bedoen ilmu, mun imparan edi, laguq keji seisaq. Saq bedoe sifat ilmu nike Allah. Waktu malik. Ah, mepet tale waktu ni. Aruh. Wah, jam 4 malem ni lemaq kepongkeran ke subuh. Ah, misal ngono kan. Waktu, sai ngepe waktu dan sai waktu nu. Ana ad-dahru biyadi laili wan nahar, basen Deside Allah. Akulah sang waktu, oleh genggaman kekuasaanku, siang dan malam nu aku tao. Ite kejawab te waktu atur-atur waktu. Padahal waktu saq wah tebeng Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk solat malah ndeq teatur. Malah mun sepelean. Waktu saq wah jelas-jelas maktuban yang sudah ditentukan waktunya oleh Allah, justru ite mun telalai. Justru ite merase ti pinter gati atur waktu. Kembe? Ah, masih waktu ni. Tarehan julu seberaq tanggung ni. Muni. Padahal itu sudah dia dikuasai oleh hawa nafsu. Nah, maka orang yang bisa untuk menyadari bahwa irup nie nu adalah ndeq irup nie, laguq irup Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pegawean nie nu hakikat ndeq pegawean nie, laguq pegawean Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rizki nu ndeq lengan nie, laguq lengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu saq isiq tuntut rizki nike adalah ilmu Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tenage saq araq oleq dalem diri isiq lalo, ape aranne, gaweq dunie ni adalah tenage Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktu taoq saq begawean nike adalah waktu Deside Allah. Bahkan taoq saq taoq begawean nike adalah taoq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mumbe taoq te ite inget. Maka basen Syekh Abdul Qadir Jailani, "Ukhruj min nafsika wa tanaha anha." Maka sugul ke lengan saq selapuq mun merase ngepin nu. Sugul ke lengan irup saq mune merase ke mu epean, sugul lengan ilmu saq mune merase ke mu epean, sugul ke lengan pegawean saq merase ke mu ngepe pegawean, terus selapuq. Maka keluarlah dari dirimu sendiri, yaitu keluar dari nafsu ammaratu bisu. Apa itu ammaratu bisu? Nafsu saq selalu menyuruh ojok keingkaran. Saq baruq ite ngaku-ngaku ite ngepe irup nu ingkar. Ingkar ojok kembe? Keesaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Esa di dalam asma, Allah Esa di dalam sifat, Allah Esa di dalam af'al, Allah Esa di dalam zat. Kan ie unin tengaji usul niki kan? Silaq. Jari lamun te merase ngaku ite ngepin pegawean, sirik ape ndeq? Nah, sirik khafi. Nah. Karena Allah Esa oleh af'al, leq pegawean. Coba ane. Mbe entan ndeq ngeri dengan ngaji tasawuf tuaq. Nah, maka keluarlah dari nafsu ammaratu bisu, yakni nafsu diri yang selalu menyuruh kepada keingkaran. Nah, keingkaran saq paling tinggi niki adalah mensekutukan Allah, menduakan Allah, menyekutukan Allah. Dengan apa? Dengan kita merasa memiliki tenaga, memiliki apa namanya, ilmu, memiliki irup, memiliki apa randa, rizki, kepeng, memiliki segala. Itu syirik khafi, bahasa Syekh Abdul Qadir Jailani. Maka keluarlah dari nafsu ammaratu bisu. Lalu saq kedue, keluarlah kamu dari nafsul lawwamah, yaitu diri yang senantiasa menyesal, berada dalam penyesalan. Wah taq ketaoq ini pegawean lenge, laguq tetep penggawe. Demen wah gawe kelengean nu menyesal terus. Laguq bareh malik gawe kelengean nu, malik nyesel sampai mati dia berada di dalam penyesalan lantaran tetep gawe keburukan saq mung ketaoq enu adalah lenge. Nah, saq ketelun adalah keluarlah dari nafsul mulhamah, yaitu orang yang sudah, diri yang sudah mendapatkan bisikan, pengetahuan tentang najis-najis batin, maraq ujub, riya, takabur, laguq masih baik. Bedoe apa aran, sifat-sifat saq menu. Nah, untuk mengetahui nafsu saq telu ni masih araq mbe lengan te ketaon. Lengan pegawean. Pegawean nike lah saq teparan aran perilaku atau akhlak. Akhlak nike araq due, araq akhlak terpuji, araq akhlak tercela atau mahmudah dan mazmumah. Maka keluarlah dari akhlak-akhlak, perilaku-perilaku saq buruk. Ha, saq mbe, saq nu. Saq nafsu ammaratu bisu, nafsul lawwamah, nafsul mulhamah. Genti isiq perilaku-perilaku saq baik, saq terpuji, maka Allah akan memberikan empat bonus. Yaitu pertama, Allah akan berikan yang disebut dengan nafsul mutmainnah, irup saq tenang. Lho, kembe? Sai-sai saq ndeq gelisah, nun selsip, gaweq keingkaran, maka tetu-tetu anu ye buta mata hati. Sai-sai saq ndeq gelisah eno ndeq gaweq perintah Deside Allah, maka tetu-tetu ye wah eno saq wah mate qalbu. Nah, nggih. Maka dengan-dengan saq selalu menaati perintah Allah, maka itulah dia akan mendapatkan irup saq tenang. Maka diberikan bonus nafsul mutmainnah. Niki bonus saq pertama. Bonus saq kedua adalah nafsur radiyah. Saq ketelun adalah nafsul mardiyah. Saq keempat adalah nafsul kamaliyah. Maka inilah saq teparan aran insan kamil. Maka orang yang sampai kepada insan kamil, dia akan mendapatkan tajalli, penyingkapan rahasia-rahasia tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai puncaknya dia diberikan, disingkapkan rahasia tentang ahadiyahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa sejatinya adalah Allah tetu-tetun esa oleq dalem asma, esa oleq dalem sifat, esa oleq dalem af'al, esa oleq dalem zat. Jari aran ite wah ndeq naraq, saq araq adalah aran Allah. Akhlak ite wah ndeq naraq, saq araq adalah akhlak Allah. Pegawean ite saq abaran wah ndeq naraq, laguq saq araq pegawean ite. Maka wujud sejati yang ada hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wujud ite kembali oleq ojok ndeq naraq, karena emang asal te ndeq naraq. Nah, laguq niki tuiq wah tepelajari zikir sirrul asrar atau zikir ruh atau zikir ahadiyah. Maka harus diyakini bahwa engkau bisa keluar dari tiga nafsu ini bukan lantaran dirimu, tapi itu semua lantaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun merase kamu bau ni, kamu ni tulung kita. Kamu bau sugul dengan nafsu saq telu ni lantaran usahan kamu, maka sebetul ndeqman sugul dengan nafsu. Masih tepenjara isiq nafsu. Maka seharus adalah bahwa ndeq ke tao sugul, ndeq ke tao bendung, ndeq ke tao tahen ni nafsu saq telu ni, lamun ndeq lantaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, untuk menghindari kemaksiatan pun, itu bukan kemampuan ite. Laguq emang itu adalah anugerah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk menjalani ketaatan perintah Allah pun, itu bukan kuasa saya, bukanlah diri saya, tapi itu semua lantaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye nu zikir sirrul asrar. Jadi, bau isiq te menghindar oleq nafsu saq telu ni. Laguq ndeqman araq keyakinan leq dalem diri bahwa yang mpoq ke tao hindari saq telu ni adalah lantaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq emang aku berjuang. Puase engke tetep. Mundin, kan? Tengah malem tetep. Mandi taubat tetep. Bersedekah tetep. Iye, ampoq ke iniq sugul dengan penjara hawa nafsu saq telu. Batal. Berarti iye ndeqman sugul dengan nafsu. Masih akui diq bedoe kemampuan yang ampoq bau sugul dengan nafsu saq telu ni. Yang seharus adalah saya bisa begini dan begitu, saya bisa menghindar dari kemaksiatan, itu adalah kuasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. dan saya bisa menjalankan kebaikan, itu pun adalah kuasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pun teberdoa kena, Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, deperituk gamaq saq kenaq nu adalah tetep kenaq dan debimbing adeq tang saq tao gawe. Meno artin. Ya Allah, detunjukin gamaq saq lenge nu tetep lenge, saq batil nu tetep batil. Mu debimbing tang adeq tang saq mampu untuk jauhin ndeq gawe anu. Nah, iyalah tao betokol. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah, meno nggih ta. Niki basen Syekh Abdul Qadir Jailani. Dendeq merase irup nu irup kamu, dendeq merase ilmu nu ilmu kamu, dendeq merase tenage nu tenagen kamu, dendeq merase apa aran, pegawean nu pegawean kamu, dendeq merase apa aran, kepeng benang rizki nu adalah hasil usaha ni. Dendeq merase alat-alat siq begawean nu adalah alat kamu. Dendeq merase selapuq, laguq selapuq ngenu adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iya nu. Bobok kok, Om, udah ngantuk. Sini, sayang, sini. Nggak usah dong nangis. Nah, ya nih. Nah, seharus semakin mulai etang lanjut ke ujung. Napi aran pendapat Syekh Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, saq piaq te, napi aran, ite nu ndeq bau menuju Deside Allah, musyahadah ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq iya, wah juluq niki. Gitu. Teulang, Pak Tuan, gitu. Jadi, ya, mamnu te. Iya niki tao tesering lupa. Nggih. Ite tao bergerak. Merase ndeq ite. Padahal awak ni tao bergerak lantaran ruh tetiupan siq Deside Allah. Ruh nike, araq ruh nike berarti tande te irup. Ie ampoq teirup lantaran tetiupan ruh. Sai tiupan te ruh? Allah. Berarti irup ni adalah milik Allah. Irup Allah. Demen uwah tame ruh, make taun tebegerak, taun tebegawean. Lamun ndeq naraq ruh, ndeq tao, berarti pegawean ni pegawean Allah. Napi siq tebegawean, yang tao begawean terus, penunjang, bekal, peromboq, araq ilmu, araq tenage, araq alat, araq waktu, araq tao. Laguq selapuq nike hakikat adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite leman ndeq naraq, laguq tearaqin tesiq Nie saq araq. Maka seksian Nie saq araq oleh tao saq araq eni. Dendeq seksian Nie oleh tao saq ndeq naraq. Karena emang saq tao ndeq naraq nu, ie ndeq naraq. Ah, nu. Ane mbe tao ngaraq tao saq ndeq naraq? Ndeq naraq. Tao nu ie mesti nu araq. Mbe-mbe delai boyaq. Amerika delai boyaq, wah tao nu Amerika araq. Eto leq gawah delai boyaq, wah gawah araq.